Bore da bawb a chroeso I Oedfa Ebeneser Caerdydd. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi a diolch o galon I chi am ymuno gyda ni. Croeso'n ffrindiau gyd sydd wedi ymuno hefo ni o lle bynnag ydych chi, o 4 ban y byd neu o Gymru neu o Gaerdydd. Da ni'n freintiedig iawn o'ch cael chi yma hefo ni. A cyfarch yn arbennig teulu Ebeneser, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn ac yn iach. Da ni'n gweld colli mawr eich cyfarfod chi o wythnos I wythnos, yn meddwl amdanach chi'n aml ac yn gweddio yn gyson drostach chi. Bore yma da ni yn mynd I addoli, a'r hyn sydd ar y meddwl I yn ystod yr hanner awr bach yma ydy caethiwed neu carchar neu neilltuo. A mi fyddwn ni'n sôn yn arbennig am Paul a Silas yn mynd i'r carchar yn Philipi. Ond dewch I ni yn y cyfamser gael gair bach o weddi. Arglwydd ein Duw mawr a thragwyddol, da ni'n daddoli di ar fora Sul newydd sbon yn yn hanes. Ac yng nghanol yn hamgylchiadau yn Trebeini, da ni'n dod ata ti y Duw byw, anerthol a thragwyddol, I dyfoliannu di, oherwydd mi wyt ti yn odidog ac yn fendidgedig, a braint yw cael plygu os flaen di yn awr. Da ni diolch am dy gariad yn yr arglwydd Iesu Grist, a gweddio bydd yr ysbryd glân yn gweithio drwy gyfrwng y cyfrwng hwn I ddatguddio dy hun I ni drwy yr Iesu, fel yn bod ni'n dysgu dy garu di yn fwy, a charu yn cyd-ddynion yn well. Tyrd atom ni o griw'r pob goleuni yn enw Iesu Grist. Mewn eiliad mi fyddwn ni'n gwrando ar salm yn cael ei darllen gan Eleri. Ond cyn hynny, da ni'n mynd I addoli drwy gyfrwng emyn neu gan newydd sbon gan Meilir Geraint. Gafodd ei chyflwyno Sul dwytha gan Cynan Llwyd. Ond mi oedd y geiriau wedi gafael gymaint yno fi fel yr hoffwn I wrando arni eto. Defrwch, ma' 'na reswm I ddathlu. Ma' ddeiad bob pechod yn enw yr Iesu. Y groes, roedd dy waed I yn llifo. Ond ar y trydydd diwrnod mi godaeth di eto. Ma' gen ti bŵer dros farwolaeth, yno ti yma ein gobaith. Hallelujah, mae Crist yn fyw. Hallelujah, pob clod I Dduw. Hallelujah, fe gadw ni. Hallelujah, amen. Codwch, ma' 'na reswm I sefyll. Mae'r gelyn wedi colli'r ffrwydr, mae Crist wedi ennill. Y beth, lle roedd ei gorffef yn gorwedd. Y garreg wedi rolio I ffwrdd I agor drws tragwyddoldeb. Ma' gen ti bŵer dros farwolaeth, yno ti yma ein gobaith. Hallelujah, mae Crist yn fyw. Hallelujah, pob clod I Dduw. Hallelujah, fe gadw ni. Hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen.
Amen. Canwch i'r arglwydd gân newydd. Canwch i'r arglwydd yr holl ddaear. Canwch i'r arglwydd, bendithiwch ei enw. Cyhoeddwch ei iachawdwriaeth o ddydd i ddydd. Dywedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Oherwydd mawr yw'r arglwydd a theilwng iawn o fawl. Yma yw ofni'n fwy na'r holl ddiwiau. Eilinwyd yw holl ddiwiau'r bobloedd, ond yr arglwydd a wnaeth yn efoedd. Yma anrhydedd a mawredd o'i flaen, nerth ac ogoniant yn ei gysygyr. Rhowch i'r arglwydd dylwythau'r genhedloedd. Rhowch i'r arglwydd anrhydedd a nerth. Rhowch i'r arglwydd anrhydedd ei enw. Dygwch offrwm a dewch i'w gynteddoedd. Ymgrymwch i'r arglwydd yn ysblander ei sancteiddrwydd. Crynwch o'i flaen yr holl ddaear. Dywedwch ymhlith y cenhedloedd. Y mae'r arglwydd yn frenin. Yn awr y mae'r byd yn sicr ac nis y mudur. Bydd ef yn barnu'r bobloedd yn uniawn. Bydde dy nefoedd yn llawen a gorfoledded y ddaear. Rhied y môr a'r cyfan sydd ynddo. Llawenyched y maes a phopeth sydd ynddo. Yna bydd holl brennau'r goedwig yn canu'n llawen o flaen yr arglwydd, oherwydd y mae'n dod. Oherwydd y mae'n dod i farnu'r ddaear. Bydd yn barnu'r byd a'i chyfiawnder, a'r bobloedd a'i wirionedd. I'r carchar yn Philipi. Rhyw dro pan oeddem ar yn ffordd i'r lle gweddi, daeth rhyw eneth a chanddi ysbryd diwyniaeth i'n cyfarfod. Un oedd yn dwyn elw mawr i'w meistri trwy ragfynegu pethau. Dilynodd hon Paul yn unnau a gweiddi, gweision y Duw gorchaf yw'r dynion hyn, ac ymaint yn cyhoeddi chwi ffordd iachawdwriaeth. Gwnaeth hyn am ddyddiau lawer. Blinodd Paul arni a throes ar yr ysbryd a dweud, rwy'n gorchymyn i ti, yn enw Iesu Grist ddod allan ohoni. Ac allan y daeth, y munud hwnnw. Pan welodd ei meistri hi fod ei gobaith am elw wedi diflannu, daliasant Paul a Silas a'i llusgo i'r farchnadfa o flaen yr awdurdodau. Ac wedi dod â hwy ger bron yr unadon, meddent, yma'r dynion yma'n cythryblu ein dinas ni, i ddewon ydynt, ac ymaint yn cyhoeddi defodau nad yw gyfreithlon i ni sy'n rhufeinwyr ei derbyn na'i arfer. Yna ymunodd y dyrfa yn yr ymosod arnynt. Rhwygodd yr ynadon y dillad oddi amdanynt, a gorchymyn ei curo a gwialenod. Ac wedi rhoi cyrfa dost iddynt, bwriasant hwy i garchar, gan rybuddio ceidwad y carchar i'w cadw yn ddiogel. Gan iddo gael y fath o rybydd, bwriodd yntau hwy i'r carchar mewnol, a rhwymoi traed yn y cyffion. Tua hanner nos, yr oedd Paul a Silas yn gweddio ac yn canu mawl i Dduw, a'r carcharorion yn gwrando arnynt. Ac yn sydyn, bu daeargryn mawr, nes siglo seiliau'r carchar. A gorwyd yr holl ddrysau yn y fan, a datodwyd rhwymau pawb. Oedden ni sôn bythefnos yn ôl am yr disgyblion yn yr oruwch ystafell, a yn y fan honno mi oedd y drysa wedi ei cloi, a da ni'n cael y frawddeg oedd roedd y drysau wedi eu cloi oherwydd i bod nhw'n ofn yr Iddewon. Oedd y Cristnogion ofn yr awdurdodau crefyddol, yr awdurdodau sifil,
ofn y gymdeithas y tu allan, ac felly mi oedden nhw yn cloi y drysa. Ond yn y fan yma, mae'r sefyllfa wedi troi wyneb i weired mewn gwirionedd, oherwydd yr awdurdodau sydd yn cloi y drysa ar y Cristnogion. Mi oedd y gymdeithas y tu allan ofn y Gristnogaeth newydd yma, ofn y peth dieithr oedden nhw'n gyhoeddi am Iesu Grist fel arglwydd, fel gwaredwr, fel un oedd wedi codi o farw yn fyw. A mae'n ddiddorol y gymhariaeth sydd rhwng y ddwy sefyllfa. Ond yma eto, mi oedd y drysau wedi ei cloi. Ond ydych chi'n gweld, mae Cristnogaeth yn newid pobl. Mae Cristnogaeth o reidrwydd yn newid cymdeithas ac yn herio safona cymdeithas i'w gwaelodion. A dyma pan bod Cristnogaeth yn gallu codi'r fath wrthwynebiad ymhlith pobl. Gwrthwynebu dysgu am Iesu Grist, gwrthwynebu cyhoeddi am Iesu Grist, gwrthwynebu galw bobl i gredu'n Iesu Grist, oherwydd mae Iesu yn gofyn i bobl newid. Ac os ydy pobl yn credu'n Iesu Grist, mae o'n golygu yn sylfaenol i bod nhw yn gorfod newid i ffordd o feddwl, i blaenoriaethau a'i ffordd o fyw. A dyma ddigwyddodd yn y fan yma hefo'r awdurdodau. Mi oedden nhw'n ofn dylanwad Cristnogaeth ar ei cymdeithas yn Philipi. A dyma nhw'n cael eu caethiwo yn y carchar. Ar hyn o bryd, da ni'na mewn rhyw fath o gaethiwed, dydan yn gorfod hunan ynysu, yn gorfod cloi yn hunan yn cartrefi. Wel, da ni dan gyfyngiad mewn gwirionedd. Dydan ni ddim yn rhydd i wneud yr hyn da ni'n ei wneud fel arfer. A tybed os na wersi yn yr hyn ddigwyddodd i Paul a Silas yn y carchar, i ni'na heddiw fel Cristnogion, fel pobl sydd yn edrych ar y darn yma. Rwan ta dwi am edrych yn sydyn ar dim ond 3 pheth ymateb Paul a Silas ar ôl iddyn nhw gael eu cloi a'i cyfyngu yn y carchar. Dwi'n mynd i sôn am weddi, dwi'n mynd i sôn am addoli, a dwi'n mynd i sôn am ganlyniadau hynny yn y stori hwn. Dewch i ni edrych yn gyntaf ar weddio. Mae o'n dweud yn y darlleniad yma i bod ti tua hanner nos, a dyma Paul a Silas yn dechrau gweddio a canu mawl i Dduw. Yn ei strach, yn ei trybeini, yn ei helbil, mi oedden nhw'n gweddio ar yr arglwydd. Da ni ddim yn gwybod beth oedd cynnwys i gweddi nhw, ond allwn ni dybio i fod nhw'n addoli a moliannu Duw, yn diolch am Iesu Grist, yn diolch am y bendithion oedden nhw wedi i derbyn. Mae'n siŵr bod nhw'n cyflwyno i cyd-Gristnogion yn ei gweddi, ar hyd a lled y dinasoedd hynny lle oedd na eglwysi wedi plannu. Mae'n siŵr bod nhw'n cyflwyno'r bobl oedd wedi clywed y newyddion dan Philipi, i cyd-garcharorion yn y carchar hwnnw, falla ceidwad y carchar ei hun. Falla bod nhw'n gweddio bydda'r profiad hwn a'r carchariad hwn yn ffordd i wasanaethu a gogoneddu Duw. Oherwydd dyna mae Cristnogion yn ei wneud mewn helbilon. Da ni'n gweddio, da ni'n addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. A di Duw ddim yn dweud, o, gewch chi fywyd sydd yn fel i gyd ac yn ddi-drafferth. Be mae Duw yn dweud wrtha ni ydy, na eich cynnal a'ch herthu chi drwy dreialon a drwy helbilon bywyd, a na i hyd yn oed ddefnyddio yr helbilon hynny, daioni i ddod a bendith i'r byd. A mae gweddio rhywbeth mae Cristnogion yn ei wneud yn gyson. Nid rhywbeth sydd yn digwydd yn unig mewn capal ydy gweddio. Ond gweddio ydy siarad hefo Duw, byw mewn perthynas hefo'r Duw byw, meithrin a dyfnhau yn dealltwriaeth a'n cariad tuag at Dduw, agor yn calonna i'r arglwydd. Gweddio ydy y frawddeg ferna yn ystod y dydd o ymbil neu o ddiolch i'r arglwydd.
cyflwyno yn hunain teuluoedd i'r arglwydd. Mae rhan fwyaf wedi anfyrion iawn yn ystod y dydd, a mae angen gweddi heddiw yma yng nghyfnod yr haint. Gai ofyn i chi, gweddiwch yn gyson. Sut mae rhaid chi weddio'n hir? 7 weddi yn aml yn ystod y dydd. Yn cyflwyno'n teuluodd, yn cyflwyno'n cymunedau, yn cyflwyno'r gweithwyr yma sydd ar flaen y gad hefo'r virus, yn cyflwyno cenedl y Cymru i ddwylo Duw. Gweddiwch yn gyson. Dyma esiampl Paul a Silas yn eu trebeini. Rwy'n yr ail beth dwi eisiau sôn amdano fo ydy bod Paul a Silas yn y carchar ac yn y cyffion yn canu mawl i Dduw. Mi oedden nhw'n y fan honno yn moliannu yr arglwydd gyda'i gilydd. Mi oedden nhw yn gwbl ymwybodol fod i diogelwch a'i llawenydd a'i gobaith nid yn ei hamgylchiadau, ond yng nghariad Duw yn Iesu Grist. Ac unwaith da ni wedi sylweddoli hynny, da ni'n gallu trechu ac ysgwyddo a gwynebu y treialon gweithaf. Oherwydd yn bod ni yn ddiogel, yng nghleder llaw Duw am byth drwy yr arglwydd Iesu Grist. Oedden nhw'n canu, be oedden nhw'n canu? Da ni ddim yn gwybod. Allwn ni dybio beth oedd cynnwys i caneuon o fawl. Yn clodfori a moliannu Duw, yn diolch i Dduw ar gân am yr arglwydd Iesu Grist, yn canu am y groes a'r aberth a'r maddeuant, yn moliannu Duw am yr atgyfodiad ac arwyddocad hynny. A chi gweld, addoliad ydy nid yn unig gwasanaethau fel hwn, neu yn yr hen ddyddiau yn y capel o Sul i Sul. Mae'n cynnwys hynny. Ond addoliad ydy byw yn bywydau cyffredin o ddydd i ddydd, yng nghyd destun yn perthynas hefo Duw. Mae magu plant yn addoliad. Mae edrych ar ôl rhieni hun yn addoliad. Mae gwneud yn gwaith o ddydd i ddydd, beth bynnag ydy'r gwaith hwnnw yn addoliad. Mae hamddena a defnyddio'n donia creadigol yn addoliad. Mae bywyd y Cristion ar ei hyd yn addoliad. Mae sut ydyn ni'n ymdopi ac yn delio hefo yr ynysu yma yn gallu bod yn addoliad i Dduw. Oherwydd yn bod ni'n gwneud hynny gogoniant i'r arglwydd ei hun ac yn gwneud yn gorau glas iddo fo. Mae'n adnod hyfryd yn Rhufeiniaid Pennod 12, yr adnod gyntaf. A mae'n adnod dwi'n troi ati'n aml, fel hyn mae'n mynd yn Bible.net. Felly, am fod Duw wedi bod yn drigarog wrthi chi, frodyr a chwiorydd, dwi'n apelio ar eich i roi eich hunain yn llwyr i Dduw. Cyflwyno eich hunain iddo yn aberth byw, yn sy'n lan ac yn dderbyniol ganddo. Dyna beth ydy addoliad go iawn. Ydy gwneud 2 beth. Y trydydd peth o'n eisiau cyfeirio ato fo oedd canlyniad hyn. Canlyniad y gweddio a'r canu mawl i Dduw. Oherwydd, mae yna canlyniadau Gristnogion, un gweddio ac un addoli. Mae yna canlyniadau yn digwydd pan mae'r eglwys yn gweddio ac yn addoli. Mi oedd hyn yn wir am Paul a Silas yn y carchar. Mi oedden nhw yn bersonol yn cael nerth i wynebu beth bynnag oedden nhw'n mynd i wynebu yn y carchar, neu y diwrnod wedyn, neu yn ystod y cyfnod nesaf. Mae addoliad a gweddi yn ynerthu nina hefyd fel pobl a theulu Iesu Grist. I ymddiried yn yw, i fod yn ymwybodol, i fod o gyda ni drwy'r ysbryd glân, i roi'n trafferthio ni yn hyd-destun i gariad rhyfeddol yn Iesu Grist. Mi o'na ganlyniad arall hefyd i'r gweddio a'r addoli yn y carchar. Oherwydd fe effeithiodd y gweddio a'r addoli
a'r bobl o'i cwmpas nhw. Fe effeithiodd o ar y carcharorion eraill oedd yn gwrando arnyn nhw. A da ni byth yn gwybod sut mae Duw yn defnyddio'n gweddi, yn addoliad, yn tystiolaeth am y newyddion da am Iesu Grist. Ond y peth pwysig ydy, yn bod ni'n gweddio, yn bod ni'n addoli, yn bod ni'n tystio am Iesu Grist. A mae'r rheidrwydd wedi ei osod arna ni i dystio i'r newyddion da, hyd yn oed mewn amgylchiadau croes ac anodd. Dyma da ni'n ei weld heddiw ynde. Mae'r feirws yn hatal ni rhag dod at yn gilydd mewn ffordd naturiol, rhag addoli yn adeiladau, rhag cynnal gweithgareddau, rhag gwneud y gwaith dyngarol da ni'n wneud fel arfer. Ond tyda ni ddim yn dawel. Tyda ni ddim yn fyd, oherwydd mae yna ffrwydriad yn y Gymru Gymraeg ar eglwysi Cymraeg o dystiolaeth yma ar y we. Cristnogion yn dyhau allu rhannu i gweddi, i addoliad a'i tystiolaeth am Iesu fel brenin ac arglwydd a gwaredwr. Mae gweddi, mae addoliad, mae tystiolaeth am Iesu yn air grymus. A tyda ni byth yn gwybod sut mae Duw yn defnyddio y dystiolaeth honno. Ac ar ei ben y bôr goron. Amen. Rhai o aelodau Ebeneser wedi gofyn bydda modd iddyn nhw neu ni gymuno gan ei bod hi'n Sul cyntaf y mis heddiw. Felly, yn betrus dwi'n gwneud hyn heddiw gan atgoffa fy hun mae gweithred i'r eglwys ac i bobl sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr ydy y cymyn. Ac felly, wrth wahodd aelodau Ebeneser, da ni'n gwahodd ffrindiau hefyd o gredinwyr i ymuno gyda ni. Felly, gobeithio bod gennych chi ddan bach o fara ac hefyd diod, fel yn bod ni'n gallu dilyn gorchymyn yr Iesu i gymuno. Gan ei difarhau am ein pechodau, deuwn at fwrdd yr arglwydd Iesu Grist, yn llawn hyder ffydd, bod ein pechodau wedi maddau yn ei waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara a'r gwyn yn arwyddion o Iaberth ef drosom, unwaith ac am byth. Gawn ni gydweddio. Arglwydd wrth i ni ddod at y cymyn yn awr. Da ni yn clywed llais yr arglwydd Iesu yn gorchymyn i ni wneud a cyflawni y sacrament hwn
cof amdano. Da ni'n gwneud hynny yn ystyriol ac yn feddylgar, nid ar y frys. Da ni'n gwneud gan gyffesu'n pechoda ger dyfron, yn bod ni'n bobl anifydd ac amherffaith, yn bobl sydd yn meddwl meddyliau anaddas, yn bobl sydd yn dweud geiriau cas a drwg tuag at yn gilydd, yn bobl sydd ddim yn gwneud gweithredoedd o ddaioni tuag at yn cyd-dynion fel y dyla ni. Ac nad ydym ni yn manteisio ar y cyfleon hynny sydd yn dod i'n rhan. Da ni'n cyffesu yn pechod ger dyfron, gan bwyso ar aberth rhyfeddol yr arglwydd Iesu Grist trosom ar y groes. Na caed calfariad fynydd byth o'm cof, na lwysion mawr farglwydd byth o'm cof. Na caed hybigo goron y weiwffon na'r hoelion, na'r marw rhwng y lladron byth o'm cof. Na'r dydd a gorwyd ffynon byth o'm cof. Ac yn awr da ni yn gweddio bydd y bara hwn i'n ffydd ni yn gorff yr arglwydd Iesu a dorwyd trosom, a'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr arglwydd Iesu a dywalltwyd erin mwyn. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mewn i fuddod i'r arglwydd Iesu ac cof amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd by'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddod ddiolch efe a'i torod ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch, gwnewch hyn i gofio amdanaf. Yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Gawn ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw. Deler dy deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein troseddau fel yr un ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A phai dan dwyn i brawf, ond gwared ni rhag y drwg. Oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth, yr awr hon hyd byth.